Nicola zaistniała w zbiorowej świadomości widzów TVP za sprawą 10. edycji programu Rolnik szuka żony. Była kandydatka Darka szybko otarła łzy po rozstaniu i nie wycofała się w cień. Przeciwnie, prężnie rozkręca swoje media społecznościowe. Jedno z najnowszych zdjęć, które opublikowała, sprawiło, że zbieraliśmy szczękę z podłogi. Dziesiąta edycja programu Rolnik szuka żony zostanie z widzami na długo, między innymi za sprawą uczestników, którzy mieli talent do podnoszenia widzom ciśnienia. Choć niewątpliwie prym wiódł Waldemar, Darek deptał mu po piętach. Rolnik na swoje gospodarstwo zaprosił M. Inaczej, Nicole, kim jest Nicola z 10. edycji, Rolnik szuka żony? Nicola ma 22 lata i aktualnie mieszka w Bydgoszczy, gdzie pracuje i studiuje pedagogikę wczesnoszkolną i przedszkolną. W wolnych od nauki i pracy chwilach lubi czytać książki, oglądać dobre filmy i spędzać czas z rodziną i przyjaciółmi. Jej największym marzeniem jest znaleźć miłość, bo, jak twierdzi, gdy ma się odpowiednią osobę przy boku, wszystko staje się piękniejsze. Wierzy w miłość od pierwszego wejrzenia, nie wierzy natomiast w ideały i związki, w których obie strony nie dają z siebie wszystkiego, mogliśmy się o niej dowiedzieć z wizytówki. Niestety, dziewczynie nie była pisana szczęśliwa przyszłość u jego boku. Darek mocno podpadł fanom programu TVPM. Inaczej, przez swoje lekceważący sposób odnoszenia się do swojej dziewczyny i fakt, że postanowił się rozstać z nią przez SMS. Doszło nawet do tego, że mężczyzna zaczął argumentować rozstanie z 22-latką słowami, iż Nicola nie potrafi donieść herbaty do stołu, po udziale w programie nie wycofała się w cień, przeciwnie, prężnie rozkręca swoje media społecznościowe. Urocza 22-latka szybko jednak osuszyła łzy po Darku i zaczęła rozkwitać, zachwycając coraz liczniejsze grono fanów swoją przemianą. Chętnie publikuje zdjęcia, w tym rzecz jasna takie, na których prezentuje swoje wdzięki. Patrząc na jej najnowsze zdjęcie, trudno nie podzielić zachwytów nad jej aktualną prezencją. Nicola wygląda jak prawdziwa gwiazda filmowa.